Tallinna keskus koos oma koostööpartneritega. Meil on väga hea meel teid tervitada ja avada juba kuues Noortemess Lingid tulevikku. Meie iga-aastased külalised teavad, tegelikult me alustasime messikesega ja ei julgenud seda nii suurelt välja püüda, aga me oleme olnud pidevas arengus. Meie mess või messike on tõepoolest kasvanud nii suureks, et me peame jagama täpselt siin kultuurikeskuses neid pinnesid juba, kellel üks laud ja kellel mitu ruuteegi. Et me oleme kasvanud suureks ja sellepärast me tahamegi öelda, et me tõesti olemegi juba mess. Aga minu head inimesed on minu kõrval, meie maavanemad minu kõrval ja sektan on nii maavanemade aloa, suole sõna. Hea Eesti tulevik, väga märkav juba meil täna siin. Mina suutsin juba saabi põie ja südame valesti panna. Ärge teie seda jumalest tehkavad ja teie paremat kui teie eelkäijad. Ja mina oskan teile karjääri koha pealt öelda, on võibolla üks tõdemus, et kirg ja pühendumus on need, mis eraldavad terad sõdades. Et kui te oma karjääri valikuid te siin täna teete, siis silme sõdate kindlasti kirjuks, aga kui teil vähegi võimalus on, siis tehke elus seda, mille järgi teile on südame kutse, kirg ja pühendumus. Sellepärast, et alati ei saa nikkaks jõudnud see, kes läheb õppima äringust või rahandust või hakkab ettevõtjaks. Kui sa oled ülituhti baleriin, ülihea laulja, tantsija, siis ka kultuur on see, kus lisaks igavesele austusele, luupidamisele on võimalus saada ka ilus BMW mustade toon kaasedega. Ja halbudis on ka. Kuna mina pean töötama ilmselt 55 või 60 aastat ja siis saab pensionile minna 8 aastaks, siis teie peab ilmselt töötama elu lõpuni. Et kui oma elu või kui ka karjääri planeerite, siis arvestage selle välja vaatamine, et mida suurem rahulolude mingest sellega on, seda lihtsam ja rõõmsam teie elu tulevikus ka olema saab. Järgi kunagi kaartide tunnistada ka viga ja astuda võibolla sammu tagasi. Nii nagu mina täna hommikul vaatasin hakkas välja, et ilus kevadil, panin kevadise palistu selga. Nüüd sain aru, kui amma tõmisid väljas külmamees ja lähen korrigeerida, ma pean panen midagi ilusamat selga. Nii et kui teiga kunagi juhtub vajadus teha oma karjääris võibolla samm kõrvale, minna mingi teist ära, siis ärge jumalest kartke seda teeks ette võtta. Aga häid otsuseid ja tarku valikud teile. Thank you.
käin kuulisid, et on ühele jälle.